Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin zong Bawipa dawtnak thawngin online kan i pumnak voi 18 sang rua te ka ruah ka palh dak maw? Bawipa thawng a si. COVID-19 ruangah zei paoh kha aa ton dih ruangah nihin ni tiang zong biakinn phak khawh loin hmunkhat te ah pumh kan duh ko nain ralrinnak le kan uktu te nih a ṭha an timi nawl zulh kha kan duh ve ruangah nihin tiang online kan pumhnak a si. Nihin ah kan pumhnak hram kan van thok cang lai i nihin caan a hmangtu a tlaitu hi keimah Pu Lian Hei Ling ka rak si lai. Hramthok thlacam, pumhruaitu, hramthok hla, 417 thawngthanhnak, church secretary, chawva peknak, chawcha thlacam, Reverend Ṭhabik Lian, solo, Miss Sung Hlei Par, zapi thlacam, Reverend Peter Dal Kham Thang Ngan, thluachuah ta thawngṭha chim Reverend Ngun Kham, thluachuah peknak Reverend Ngun Kham lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah ramdang ummi siseh hika hmun ah a ummi ZBC Khrihfabu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nihin zongah online in nan rak pum dih lai ti zong kan zumh caah nihin ZBC online pumh an kan hrawmpitu a thar in Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan umnak hmun cio te khan rian kan rak fial hna lai i Bawi Khrih min in nan rak tuah ve nak dingah kan sawm hna. Na pawng a ummi kha a kut na tlaih khawh lai lo caah innchungkhar i ummi nan si ahcun nufa, pafa, unau nan si ahcun nan i tlai kho men lai. Sihmanhsehlaw kaa dangdang in um cio mi kha nan i tlaih khawh lai lo caah midang deuh nan si caah khan na pawng ummi kha na zoh lai i Bawipa nih an dawt tuk tiah kan rak ti cio hna lai. Aa tlai khomi nih kan kut kan i tlai lai ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bawipa nih an dawt tuk. Nihin ah Amen. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Online pumh a si caah chairman nih a sau tuk caan lak tiah rak ka ti hlah u law Bible ca kha hmun hnih ah ka rak rel lai. Ka lung ah ummi te si caah caan ngeitu caan thiah cu kan pastor te zong nih an kan ngaihthiam ko lai ti ka ruah. Cucaah cun Pathian bia kan pumh hramthawknak ah ka rak rel lai i lungsau tein nan rak ngaihnak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Hmun hnih ah si lai. Efesa a ngan paruk a hme 13 in ka rak rel lai i ka 18 tiang ka rak rel lai. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phak tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ahcun fek tein nan dir ko lai. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u. Nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i den u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thlacam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pakhat. Salm fung 100 relnak pakhat in pathum tiang ka rak rel lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law, lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtnak khatmi kan biakmi kan Pathian ka Pa a batar bik ah na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni tiang Bawipa na dawtnak in na kan zaangfah i kannih na Khrihfabu ZBC zong Bawipa online nangmah thangṭhatnak a voi hlei ratnak tiang nangmah nih hman khawhnak caan ṭha in kan pek caah Bawipa kan lawm i na min kan thangṭhat. Ka Pa, kanmah nih kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Bawipa nangmah na dawtnak a si. Bawipa nihin ni a kan ton cuahmahmi hi Bawipa minung leikap in lung a dong i minung leikap cun Bawipa ruahnak a pit cang i Bawipa sihmanhsehlaw nangmah kan ngeih caah kan hna a ngam ko. Hi vawlei kan nunnak ah hin Bawipa harnak ton ding ah hin Bawipa na fale hin kan sian tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na kan umpi ṭhan na kan hnemh ṭhan kha Bawipa kan a theih caah Bawipa kan lawm i na min kan a thangṭhat. Nihin ni ah Bawipa nangmah kan a thangṭhatnak ah Bawipa hla an siseh, carelnak an siseh, Bawipa na thawngṭha bia chimnak an siseh, na solo an siseh Bawipa chawva vialte hna le Bawipa na cheu cheukhat in Bawipa kan a thangṭhatnak hi Bawipa nangmah nih rak kan cohlan piak ko tiah na zaangfahnak kan har. Ka Pa, caan hmangtu vialte, Bawipa nangmah nih umpi hna. Nihin i kan raithawinak vialte Bawipa nangmah sunparnak caah siseh. Ka Pa, nihin ah online i a rak pummi vialte zong nih nihin in Bawipa nangmah na thangṭhatnak ah biakinn thengmang ah Bawipa nangmah na um lo zia le kan umnak hmun cio in Bawipa nangmah na um zia kha fiang tein kan theih i Bawipa nangmah thangṭhatnak ni ah Bawipa zeitik hmanh ah tlawl loin nangmah kha kan thangṭhat piak khawh nakhnga ka Pa kan umnak cio in fim rak kan chim. Bawipa kan caan i Bawipa nangmah nih kan chim hlan na theih dih. Hi vawlei caan hi Bawipa caan chia si cang ti hi Bawipa tuan lio pin Bawipa na prophet hmang in kan chimh i atu lio caan zong Bawipa kan ton cuahmah lio a si. Ka Pa hi chungah Bawipa Khrihfabu chung zong in Bawipa a lau tukmi hna le Bawipa thinphang tukmi hna zong an um kho men. Ka Pa cu vialte zong cu Bawipa na thiang thlarau thianghlim in va leng hna law Bawipa hi bantukin hmailei ah Bawipa hmaizarh caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in caan kan hman khawh nakhnga cio ah nangmah nih Bawipa rak kan telpi. Kan nunnak hi nangmah ta a si. Kan zeizong vialte hi nangmah ta a si. Nihin kan caan hmannak siseh kan nunnak vialte nangmah sinah kan chanh ṭhan. Thinak nih a tei lomi na fa Bawi Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Kan caan aa thleng lo i a ning te khan pakhat hnu pakhat kan hmang hna lai tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Zapi thangṭhatnak hla ram kip ah kal u timi kan i hrawm hna lai. Rampi ah Pathian bia lomi tampi thlarau rel cawk lo kha an tlau lan lai. Hodah kal lai khamnak thawngṭha chim awkah Jesuh zong in lam. thawngṭha bia chim hna u, nan sinah ka um zungzal lai. Pathian thangṭhat siseh tiah phunkip chungin a sangnak kha khulrang in tlunter tuah. Hallelujah. Bawipa cu kan siangpahrang in khamhmi vialte cu an au lai. Nawlngeihnak a ka pek dih cang. Nawlngeihnak a ka pek dih cang. Ramkip ah kal in thawngṭha bia chim hna u. Nan sinah ka um zungzal lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Khrihfabu hna nan dam cio lai tiah zumhnak kan ngei. Thawngthanh kan duhmi cu nizan ah Church Council CC meeting tlamtling te kan dih khawh timi kha theihter kan duh hna. Cun meeting a rak kai khomi nan dihlak cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun bylaw tete zong kan remh i um i cauk a hnu ah kan rak chuah te lai. Cun biachahmi New Life umnak ding caah tiah innhmun cawk ding in biachahnak kan ngei. A tlamtlin khawhnak hnga ding caah thlacam cio hna usih. Cun a biapi taktakmi CE Director full time in Saya David Van Ceu Lian nizan ah kan lak cang ti zong kha thawng thanchi kan duh. A caah thlacam piak hna usih. Cun CE lei in thawng an kan thanhmi cu hmaizarh July ni 19 in kum sarih cung a simi paohpaoh Zoom class an kai cang lai timi kha thawng kan i thanh hna. A caan belte cu siasiama te nih Viber in an rak thanh ṭhan te lai. Cun a biapi taktakmi July 29 July 29 thawk in sianginn an kai ṭhan cang lai. Ca nan fale kha sianginn ah maw an kai lai, inn ah maw an kai lai timi a um lai i form te kha rak tuahpiak hram u tiah thanchih kan duh. Cun thawhlawm kan pekmi kongah online in thawhlawm a pemi vialte kha nan pek le cangka tein na peknak phone number ah khan na min tling le na pekmi phaisa amount te kha rak kan kua chih te u ti zong kha nawl chih kan i duh hna. Bawipa nih in pi hna selaw thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm. Chaw ca siseh cheuhra cheukhat kan rak putmi caah Pathian sinah thla cam hna usih. Bawipa kan i lawm. Na hmaika Bawipa kan tin kan tlak lo bu le Zeitik hmanh ah Bawipa na lung kan in ton khawh lo bu zong na kan dawt i na hnakar na kan tenh i Bawipa thluachuah za he lam na kan hruai zungzal i tu zong nihin zong hi damnak na kan pek i atu bantukin online in nangmah thangṭhatnak caan kan hman khawh ca hin Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan pum cu biaknak phan kho hlah hmanhseh nangmah nih thluachuahnak rel cawk lo na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat in seh thawhlawm in na sinah kan rak put ṭhan nangmah nih thlua kan chuahpiak law Bawipa na rian kan ṭuannak caah sullam a ngeimi na ram kauhnak caah sullam a ngeimi a ṭhahnemmi a si khawh nakhnga nang thlua kan chuahpiak. Petu vialte hna zong Bawipa nang nih thluachuahnak pe hna law hi nakin a let in Bawipa hmailei ah pek duhnak lungthin an ngeih khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thluachuahnak pe hna. Bawipa a pe kho rih lomi hna zong nangmah nih zaangfah hna law thluachuahnak pe hna law hmailei ah Bawipa nangmah ta a simi cu Bawipa nangmah sinah kan rak put ṭhan awk a si timi lungput he an pekchanh khawh nakhnga nangmah nih zaangfah hram ko hna tin kan nunnak kan chaw kan caan lukdap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Missionary an lam ṭha tein zoh ṭhan Hingpha mi lam a si. Chung cho an kai mitthli he Bawipa hi ram Pennak vancung ram ah ser law ti hna. Vawlei ah an khu kan bil i Bawipa na ram kaunak ca cu kan nun hi hmang law tuar khawh na kan pe ti thlaza cam hna. Bawi Jesuh nih vawlei sualnak thilri phur Luru tlang ah pan an tuk an vel kal tiah an hnu in an chuih chih. Siseh aa halo kan caah in ko. Vawlei ah an khu kan dil. Bawipa na ram kaunak ca cu kan nun hi hmang law tuar khawh na kan pe thlaza cam hna. Unau hna nih nunnak pek tiang an ngam lio ah nang ta zeidah na ngam? Kan Pathian nih na nunnak pek ding an fial lo. Ramui ceunak ca na chaw le va a herh. Vawlei ah an khuk an bil. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Nihin na sermi ni sunglawi ni thar ni ah hi bantukin nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan sersiam piak caah kan i lawm tuk hringhran. A hlei in tuchun hi CBC USA nih rammui rianṭuannak caah tiah Mission Sunday an khiahmi ni theng te ah hi bantukin rammui rian ṭuannak caah thinlung he Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhat in thlarau tirawl na kan hrawm lai caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, Khrihfabu nih tuchun caan ah na ke hram ah kan rak ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi um lo caah nangmah lawnglawng kan nunnak zohkhenhtu, lamhruaitu, Khrihfabu le miphunpi zohkhenhtu na si caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Tuchun ah hin taksa dam lo ruangah Sizung ah siseh, inn ah siseh, a hrumaimi aa kuahmi hna zong tampi an um lai. Bawipa Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, vawleicung pumpuluk pi a dengtu COVID-19 ruangah kan Pathian Bawipa a zaw a fakmi a ingtuarmi hna zong i hramh khawh lo le kan Pathian Bawipa i thlopbul khawh loin um caan tampi kan rak ngei. Tucaan zong ah hin kan Pathian Bawipa taksa in a zaw i a hrum aimi a tuar liomi hna zong Bawipa kan Pathian na kut ṭhawnnak kan samhpiak law in tuar khawhnak tei khawhnak an ngeih i damnak an hmuh khawh nakhnga nangmah kan in sawm ṭhan. A hlei in na fapa Reverend Lian Ceu zong a nunnak na kut ah kan in pek ṭhan. Sibawi nih an thiamnak dih umnak in an thlop cuahmah. Damnak cu nangmah kut ah um i nunnak zong thihnak zong nangmah kut ah a um. Na fapa nih Bawipa kan Pathian lungdonghnak, lungretheihnak, ngeichiatnak zeihmanh ngei loin a tuarmi chungin na hmai an hmuh i nangmah an hlam i na sunparnak langhtertu ah hmang hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, na fapa nunnak chungin na biatak phuang hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian, tuchun ah hin inn ah siseh, sizung ah siseh aa kuami vialte hna nih na aw an theih khawh nakhnga, na hmai an in hmuh khawh nakhnga, nangmah hrimhrim nih leng hram ko hna, damnak tlamtling pe hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian aw, kan fale sianginn a kaimi vialte zong atu thla ni 29 in Indiana chungah hin sianginn kai ṭhan ding ah kan state nih timhtuahnak an ngei cang. Bawipa kan Pathian lam kip in an i timhtuahnak cungah nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. COVID-19 nih harnak a kan pek ti nang hnga lo. Kan fale vialte nih tlamtling tein atu thla ni 29 cungah sianginn an luh khawh nakhnga Bawipa tlangrai chungin himter hram ko hna. Tlamtling tein sianginn an thawk i Bawipa kan Pathian peh tein tlamtling tluang tein an kal khawh nakhnga lam kan hruai hram ko tiah kan i sawm. Hi COVID-19 nih hin kan Pathian America lawng si loin vawleicung pumpi a den cuahmah i maw kan Pathian Bawipa tlangrai a ṭiantertu a teitu cu nangmah lawnglawng na si. Bawipa cu caah tu chun caan ah hin vawleicung pumpi in hi tlangrai a ṭian khawh nakhnga ding caah nangmah kan i sawm ṭhan. America ram pumpi zong nih a ṭian i vawleicung pumpi nih an tuarpimi vialte hi Bawipa kan Pathian nangmah nih kan thenhpiak law Bawipa minung nunnak a lakmi vialte chung hin himnak kan pe cang ko tiah kan in sawm. Hi tlangrai ruangin kan Pathian Bawipa sibawi tampi nih President vialte hna nih Prime Minister vialte hna nih scientist hna nih Bawipa kan Pathian mirum hna nih sifak hna nih a nungmi Pathian damnak petu Pathian na si zia an theih khawh nakhnga Bawipa kan Pathian bia chim law cawlcang hram ko. Kan vawleipi hi tlangrai ruangah na aw na kan theihter i ṭhangnak kan pe hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun caan ah hin kan Khrihfabu chungin rian a ṭuanmi kan u kan nau, kan nu kan pa, kan fanu kan fapa vialte zong an rianṭuannak chungin tlangrai hrik an laknak hnga lo kan veng piak hram ko hna. Bawipa him tein kan chiah piak hna law, Bawipa kan Pathian thazaang thar pe hna law, anmah thawngin an company zong thluachuah a hmuh i Bawipa an thluachuah hmuhnak a si khawh nakhnga thazaang ṭhawnnak pe hna law, Bawipa fel tein an company cio ah rian an ṭuan i an pawcawmnak caah a si i Bawipa kan Pathian, nangmah he an i tonnak, na aw an theihnak, nangmah he bia an i ruahnak hmunhma ah kan serpiak hram ko tiah kan in sawm. An rianṭuannak hmun in nangmah he bia an i ruah i na aw an theih i cuticun thangṭhat nun ah an pehmi, peknak nun an pehmi, Bawipa thlacam nun an pemh khawh nakhnga ding zongah Thiang Thlarau in leng hna law Bawipa kan Pathian bia chim hram ko tiah kan in sawm. America ram pumpi ṭhanghnak kan pe hram ko. Kan ram hruaitu vialte Bawipa na aw theihter hna law ram a ṭhantertu, a himtertu, a ṭhawntertu ah ser hram ko hna. America ram pumpi chungah thlarau ṭhanghnak kan pe hram ko tiah kan in sawm. Bawipa tukum November thla chungah thimnak a chuak lai i tlamtling tein thimnak a chuah in Bawipa ram hruaitu ṭha thim a si khawh nakhnga tlang kan tlak piak hram ko tiah kan i sawm. Cu ve bantukin kan Pathian Bawipa kan Kawlram zong Bawipa November thla chungah thimnak an tuah cang lai i Bawipa kan Pathian tlangcungmi vialte nih federal democracy an halmi vialte zong hi Bawipa kan Pathian tlamtling tein an hmuh khawh nakhnga zong Bawipa ralkap vialte thinlung a rian ṭuan law Bawipa kan Pathian cozah a ṭuan liomi NLD zong nih Bawipa convince an tuah khawh i Bawipa kan Pathian ram a thlengtu an si khawh nakhnga kan ram chungah Bawipa cawlcang law thimnak zong tlamtlinter hram ko tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun caan ah hin na ke hram ah kan rak ra. Kan tlamtlin lonak rel cawk lo hen na ke hram ah kan rak ra. Bawipa kan Pathian, kan rathei kan thabatnak kan thilrinak vialte na ke hram ah kan rak chia. Bawipa, na aw kan theihter hram ko. Tuchun na bia in kan cawm ṭhan law na la thiang kan sakmi kan thlacamnak le kan in pekchanhnak vialte hi pumpak cio kan ca damnak a si i miphunpi ca damnak a si i Khrihfabu pi ca damnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Dawtmi Khrihfabu u le nau hna, nihin hi CBC USA Mission Sunday a si. Hi ni ahhin kan dihlak tein kan umnak cio in Pathian kan thangṭhat tikah hmunkhat te ah thazaang la ṭi usih ti ka vun duhmi Baibal cacang tete kha ka vun i thim i cucu hmun hnih ah ka vun rel lai. Hmunkhat i ka vun rel duhmi cu Matthai dal 28 caang 19nak kha a si. Matthai 28 caang 19. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. A pahnihnak i ka vun rel duhmi cu Lamkaltu dal khat caang riatnak kha a si. Lamkaltu dal khat caang riatnak. Asinain Thiang Thlarau nan cung i tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai. Vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tukum ah kan Khrihfabu kumkhat chungah kan thinlung ah riak sehlaw kan nun sersiamtu siseh tiah tlang kan i tarmi cu zultu ṭha ti a si. Kan chim lengmang bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun ka zultu taktak cu nan si timi kha a si i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin amah zumtu si dingah a kan auh tikah hin amah hnuzul dingah a si i amah hnuzul tu kan si lawng si loin midang kha amah zultu i siter kha a kan auh hnawhchan a si ti hi nihin chun ah hin zumtu vialte nih kan fian cikcek ding hi chim ka duh. Zeicahdah auh kan si, zeicahdah kawh kan si? A ngaingai cu kan min hi Khrihfabu timi hi Ecclesia timi Greek holh in a ra i cu Greek holh Ecclesia ti nih a chim duhmi cu kawh auhmi ti a si i cu kawh auhmi timi cu nangmah le keimah kan min a si caah Jesuh Khrih in Pathian nih a kan kawh i a kan auh cu amah zultu si dingah a si i kha zultu si ding lawng ah khan si loin kanmah zong nih zultu ser ve ding amah zultu tampi an um khawhnak ding ah zultu ser ve ding kha a kan auh hnawhchan a si ti kha nihin chun ah hin fiang tein kan theih i cucu kan thinlung kan nunnak ah a kan uktu, a kan hruaitu, a kan mawngtu a si ding hi sawm kan duh ngaingai hna. I cucu kan thinlung chungte a cheu si law nihin hi kannih cu CBC USA Chin Baptist Churches USA ah member kan si. I Pathian zaangfahnak le hawikom hna nak kartetnak thawngin CBC USA Mission Committee ah kaa tel ve. Hi kong hi meeting kan tuah tawn i kan chimmi hi a ṭha tuk kan program hi a lian ngan tuk. Mission field panga kan ngei. Cu kan mission field cu Kankaw mission field, Kanpalet mission field, Mindat mission field, Paletwa mission field, Rakhine mission field an si. Cucu Chin miphun kan unau vialte an umnak hmun khi si. I CBC USA nih hi mission rian a ṭuan tikah hin min pakhat kan ngei i ICBM ti si, International Chin Baptist Mission ti si. Vawleicung pumpi ummi Chin miphun vialte, hmunkip ramkip ummi Chin miphun vialte nih hin hmunkhat ah kan i komh lai i Bawipa ram kauhnak ca dingah rian kan ṭuan ṭi lai timi kha i hmaithlak in rian an kan ṭuanpi ti hi hngalh a si. I cu mission field hmun nga ahcun missionary nihin ni tiang ah hin kan thlahmi hna hi minung 103 missionary an si. Cun nurse aid timi medical missionary ti zong in kan timi hna minung 26 rian an ṭuan. Cu chungah cun missionary 103 le cu nurse aid 26 nih cun biatak tein zumlotu simi kan Chin miphun hawi hna sinah khan an va luh hnawh an va um hnawh hna i nunnak caan sining pek in Khrih thawngṭha an aupi i zultu sernak Khrih zultu sernak rian cu kan ṭuan cuahmah. I cu rianṭuannak ahcun thawngṭha bia chimnak lawng kha si loin ramthar i a ummi hna kan u kan nau tanghra awng i university a kaimi college a kaimi minung 30 hi pumpak innchungkhar in siseh Khrihfabu in siseh cawm le zohkhenh an si ti kan hngalh. Cun Bible sianginn a kai liomi Pathian rianṭuannak caah timlammi ramthar ah a ummi kan unau minung 33 zong hi pumpak in siseh Khrihfabu nih siseh CBC USA mission rianṭuannak min put in zohkhenh an si ti zong hi kan hngalh. Hakha khuapi ah hin tang riat in tang hra kar minung 70 cu boarding class tiin saya te ṭha tein lak in cuka ahcun ṭha tein fim chimhnak cawnpiaknak an ngeih tikah tanghra an awnnak result te hna zong hi nikum kum hmasa in zakhat ah 70 80 nawn in an awng ti hi kan hmuh tikah hi rianṭuannak zong Pathian nih thluachuah ngai tiah kan zumh. MC a kai liomi hna silei doctor a kai liomi hna cun engineering te hna cun professional line a dangdang zongah a kai khomi kan fanu kan fapa cathiammi tampi an um. Tukum ah Kawlram director nih thong a kan thanhmi ahcun nikum i an sianginn kainak ṭha tein an record zoh tikah hin cu boarding class ah ummi kan fale nih hin anmah le class cio ah minung 15 nih first, second, third position an ngah i thiam ngai in onnak teinak an hmu ti zong kan hmuh tikah hin hi CBC USA nih kan ṭuanmi mission rianṭuannak kan timi theipar hi a um cuahmah ko ti kha fiang tein ka hmuh ning si. Paletwa Mindat le Kanpalet ah hin association an headquarter cio ah hin inn ṭha ngaimi US dollar in ting thum le thong 75 in rian kan ṭuan i inn dawh ngaingaimi mipi caah Pathian sunparnak caah a simi inn ṭha lo ṭha zong hi hi rianṭuannak thawngin kan tuah ti cu kan hngalh khawhmi a si. Cu lawng si loin mission rianṭuannak caah quarter a herh caah khan quarter 17 zong kan sak cang ti kan theih. Khrihfabu hna pumpak nan ṭannak thawngin le cun a CBCUSA a program pi huap in biakinn 27 zong kan sak cang timi zong hi hngalh khawh a si. I cuticun CBCUSA nih hin a huap kaupi in Pathian ram kauhnak ca ding ah hin kan unau, kan miphun hawi caah hin fakpi in rian a ṭuan cuahmah ti kha committee member pakhat dirhmun in fiang tein ka hngalh tikah mah kong hi kan Khrihfabu nih hin kan thei ma thei lo aw ti hi ka lunghring. Kan thei ma thei lo aw ti hi ka lung a hring. Zeitluk in dah hi rianṭuannak ah hin kan lungthin kan chiah ve i Missionary 103 kan ngeihmi zong kan thei maw? Medical missionary 26 kan ngeihmi zong kan thei maw? Hakha ah siangngakchia minung 70 kan zohkhenhmi hna zong kan thei maw? Kan u kan nau hna sinah hi vialte thil ṭha Bawipa Pathian nih a kut ṭhawnnak kan cungah langhter thluachuah a kan pek i nun kan hrawmhmi hna zong hi a va sunglawi lo maw? Cucaah cun nihin CBC USA Sunday zunglei office rianṭuantu kan pale hna nih rak hmang u law an kan timi hi CBC USA kan biak a si lo. Pathian rian kan ṭuannak ah Bawipa nih a kan fialmi kannih cu a zultu kan si cang i zultu ṭha dirhmun ah Bawipa nih kan chiah cang caah kan hawi le kan unau zong kha zultu ṭha ah zultu ah ser venak rian hi kan ṭuanṭinak a si ti hi CBC USA a lungput si lai tiah ka zumh ko. Cucaah dawtmi Khrihfabu hna, kan rianṭuanmi hi ṭha tein theih a hau. Nihin ni ah hin nangmah na pumpak, keimah ka pumpak in ka kal kho lo, thawngṭha bia ka va chim kho lai lo nain hi rianṭuannak ah hin a phunphun in lamkip in kan i tel cio ti zong hi philh hrimhrim lo ding si. Cucaah nihin ni ah hin CBC USA nih zeicahdah CBC USA Mission Sunday kan tuah lai tiah an rak kan ti. Hi zong hi anmah zung lei nih an suaimi theng a si lai lo. Kanmah nih kan dihlak tein cu ni ah cun hmang usih ti kha kan rak timi a si tiah ka zumh. Zeicahdah nihin ni July zarh hnihnak ni 12 hrawnghrang te hi Mission Sunday tiah kan ti ti zong hi sullam a rak ngei. Nangmah le keimah nihin ni ah Pathian fanu fapa kan can khawhnak le Khrih zultu kan si khawhnak cu missionary kan pa simi Dr. Adoniram Judson le Ann Judson Kawlram ah thawngṭha bia chim ah an rak phanh ni cu 1800 kum 13 July ni 13 ah a si. Cucaah cun cu ni cu Kawlram ah Pathian thawngṭha a rat i Khrih zultu kan cannak philh awk a ṭhalomi ni si caah hin hi ni ah hin ramthar rianṭuannak kong khua kan ruat lai. Ramthar rianṭuannak ca thla kan cam lai. Nihin ni ah CBC USA nih a ngeihmi mission field panga i missionary 103 le nurse aid 26 le program kan ngeihmi vialte ca thla kan cam lai. Pathian rianṭuannak an kut tampi herh ko. Kan nih tel kan duh ve ca kan laksawng kan rak put tiah hla kan sak lengmang bantukin kan kut kan samh cio lai. Tidor pakhat tete cu aa fonh i balṭin a khat. Tiva hme tete an i fonh i tiva nganpi an ser. Tiva ngan pipi zong cu an va luang i rili an phak tikah rili ngan pipi a um. Nihin ni ah hin kanmah le umnak cio in thla kan camṭimi a hmual cu a ngan tuk dakaw, a ṭhawng tuk dakaw ti hi a si. Nihin fangli fangnga cio tein dollar kan rak put i CBC USA ram chungah ummi member 30,000 nih Khrihfabu 110 reng lo nih kan kut kan fonh i rian kan ṭuanṭimi hi pung a khat dakaw. Thil tam tuk a tuah dakaw. Naite ah news pakhat nih an chimmi cu CBC USA nih Paletwa ralzaam miharsa caah dollar ting hnih an hlut tiin an ṭial. Dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah tlawmpal ciote tlawmpal ciote kan kut kan rak samh i kan fonhmi ka dakaw ting hnih a chuak i Kawl tangka cun ting thong thum a chuak lai i cucu cozah pi hmanh nih Chin cozah pi hmanh nih a va tuah khawh lomi khi dakaw Pathian nih kan hawi le miharsa ralzaam mi hna cu a kan hman hi. Hi bantuk i Pathian nih a kan hman kan ko cuahmah mi hi thei lo in Zei ka tuah, zei ka um, CBC USA zei dah si ti bantuk te hna zong thei hua lo in kan um i ICBM ti zong zei dah si ti kha hngal hua lo in kan um ahcun dawtmi u le nau hna zultu ṭha si awkah hin kan hlat tuk sual hnga maw ti cu camipuai kan i tuah hau. A min men a phung ben in Khrihfa si zong a caan si ti lo. Hi CBC USA nih Chinram theng ah zeidah rian an ṭuan ti hi ka vun hlathlai ve tikah hin ka duh ngaingaimi cu kan thawkka ah hin CCOC second wrong tiah min kan sak ti si. A ṭha tuk. CCOC cu thongkhat zakua 80 le kum thum in thongkhat zakua 90 le kum kua tiang kum 15 chung Chins for Christ in one century tiah Laimi hi Khrihfa thawngṭha kan sin a phaknak kum zakhat a tin hlan ah Khrih zultu kan si dih lai timi sehchih in tlangtar in mission rian kan rak ṭuanmi si. Cu rian cu 90 kum kua kum ah program bantukin aa din i kan pehzulh lo caah minung thong 20 reng lo Khrih zumtu ah kawhmi hna cu Satan nih khil a char ṭhan hna i a tlurilmi minung tam tuk an um i cu lawng si loin biaknak dang le Satan rianṭuannak nih a khuh ṭhan caah rammui bantuk ah ai can ṭhan caah hin Paul nih ka miphun hawi nih hin khamh si hna seh ti cu ka lungthin dih umnak in ka duh e an ca thla ka cam lengmang ti bantukin Chin miphun kan unau simi kan hawile hna kanmah bantukin khamhnak a fiang rih lomi hna le Pathian khamhmi a si rih lomi hna caah hin rian kan ṭuan ṭi lai ti ko ICBM rianṭuannak hna rak si ti ka hmuh tikah hin kai lawm taktak. CCOC second wrong kan Chin miphun sinah rian kan rak ṭuanmi kha kan pehzulh kan pehzulh ti kha a rak si ko ti hi ka hmuh. Cucaah Bible ca kan zoh tik zong ah hin nangmah naa dawt bantukin na innpa na dawt lai ti hna kan hmuh. Voi tampi cu kanmah hi i dawt hmasa kan philh i midang khi kan dawt hmasa hna le ka chim tawn mitpar ngei Khrihfa kan tam tuk. Mah nupi nakin midang nupi kha uar deuhmi cu mitpar ngei bak kan si. Mah pastor nakin midang pastor uar deuhmi cu mitpar ngei bak kan si. Ka fanu cu zeitluk i a muichiat zongah, zei bantuk a si zongah, a tlin lo zongah ka duh bik ka fanu si caah a si. Kan miphun hawi hi kan ser hna lai, kan dawt lai. Cuticun kan innpa simi Jerusalem, Judea, Samaria in vawleicung khuazakip ah hin Khrih thawngṭha cu kan aupi ding si ti hi Pathian bia si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin chun ah hin CBC USA Mission Sunday tiah caan kan hman ni ah hin kan fanu Nu Sung Hlei Par nih hla sakmi kha kan u kan nau missionary hna nih cun harnak tampi tuar in Bawipa kan tlukrilh sual nak hnga lo kan bawm ko an ti khukbil in Pathian sinah thlan cam i an pum an pe i an ṭuan cuahmah e hawi dawt nang zeidah na pek ve zeidah Bawipa nih an hal ti in thei maw na nunnak pek ding tiang tiang hi cu an hal lem lai lo e na chawva na thlacamnak te kha dakaw Bawipa nih herh ko cu tiah sawmnak aw dawh taktak in ni thaizing ah thangṭhatnak hla a sak i a kan sawm hi a theitu vialte na thinlung zeitindah um i dap hriah tuah tiah challenge kan duh. I dap hriah cio tuah u. Nihin hi khua kan ruah ngaingai cu hau. Hi ni ah hin a thar in kan thinlung chungah kan ruah ve awkah sawm kan duhmi hna um. 1956 kum ah hin International Mission Conference timi an rak tuah i cu i an tlangtar cu Khrihfabu kip nih hin zumtu kip nih hin vawleicung khuazakip ah thawngṭha bia kan aupi lai, aupitu kan si ti kha a si i cu i detail deuh in an chimmi, specific deuh in rak chimmi cu zumtu paohpaoh missionary kan si ti hi si. Zumtu paohpaoh, Khrih zultu paohpaoh hi missionary kan si ti hi si. Cuticun vawleicung hmunkip i zeibu zeibu ti loin mission rian a ṭuanmi vialte nih kannih kan aupi dingmi cu the whole gospel, thawngṭha bia tlamtling simi taksa thinlung thlarau khamhnak a kan phurtu thawngṭha bia tak kha vawleicung hmun kip thawngṭha bia a phak lonak hmun ah lungthin hmunkhat tein kan aupi lai i Khrih ram kauhnak ca dingah kan i pumpe lai. Zumtu vialte, Khrih hnuzultu vialte missionary kan si ti thei usih ti kha biatak tein an rak chimmi si. Nihin hi nangmah le keimah zong hi zumtu sawsawh kan si lo. Missionary kan si ti hi i fiang usih tiah sawm kan duh hna. Zumtu sawsawh kan si lo. Missionary kan si. Missionary timi cu thlahmi tinak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal 17 ah vawlei mi a zulmi vialte amah a zumtu ding a zum ciami le a zum laimi vialte kan caah thla rak cam. Ka pa nangmah nih hi vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih annih cu ka thlah ve hna tiah a ti. Cucaah cun nihin hi Khrih hnu kan zulh hi zulh zulh i vanram phak ding tiang lawng si lo. Kan zulh lai i a kan fialnak, a kan thlahnak hmun ah kal ve ding kan si ti hi kan pemh lo ahcun zultu ser khawh si lo. Mah khakha nihin chun ah hin a thar in kan thinlung chungah fakpi in ruat nolh tu si tiah sawm kan duh hna. Paul nih tette khanmi ahcun Korin cakuat pahnihnak dal nga cang 18 kan rel si ahcun Pathian nih cun Khrih thawng in kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian kha a kan pek ti a fiang tein chim ko. Dawtmi u le nau hna, Khrih ral kan si, khamh lomi kan si, Pathian dawtnak hngal lomi kan rak si, thawngṭha bia kan rak thei lo. Sihmanhsehlaw Carson le Laura Kawlram pumpi huap in kan chim si ahcun Judson le Ann nupa nih kan ram te ah hi tluk a ropuimi hi tluk in a liannganmi second vanram tiah kan timi American nuamhnak le thil ṭha vialte kaltak in kan Kawlram a sifak bikmi le kan Laitlang hlan lio ahcun saram bantuk tiah timi minung hna sin ah an ra riangmang i Khrih khamhnak thawngṭha le Pathian nih kan dawtnak le ceunak thawngṭha kha an rak kan phurh i Pathian nih an dawt hna. Nannih cu khamh nan si. Nanmah khamh awkah Khrih pek nan si. Amah cu vailamtahnak cungah nan ca thi. Sihmanhsehlaw a tho ṭhan i thihnak ka tei cang. Amah a zummi cu thi hmanh ulaw nan nung ṭhan lai. Nuncang hmunhnak, zungzal nunnak nan ngei lai. Atu cu Pathian fa nan si cang. Khuachia fa nan si ti lo. Thing bia ti hlah u, lung bia ti hlah u. Zu le sa nuamhnak kaltak cang u. Bawipa lei ah rak ra cang u tiah thawngṭha bia an rak kan chimh i dakaw. Kan pi kan pu nih cu thawngṭha bia an zumhnak in Aw kan nih cu Pathian khamhmi dah kan rak si ee. Pathian fanu dah ka si ee. Pathian fapa dah ka si ee. Ka min hmanh ah Khrihfa ti ka si cang mu. Khrih a fa ka si mu ti kha kan i hngalh cu. Paul nih cucaah kannih a ral simi cu a hawi ah kan ser bantukin kan hawi le Pathian hawi si lomi kha Pathian hawi i ser ve ding rian hi a kan pek bak tiah a ti caah missionary kan si ti cu a lawk ṭha lo ee. Missionary kan si ti al awk a ṭha lo. Korea pawl nih hin 1970 hrawng ah mission strategy pakhat an tuah. Cu ah Motu timi sawngpoh an ngeihmi cu each one reach one timi si. Each one reach one timi cu nangmah pakhat nih hin mi pakhat sinah khan thawngṭha bia na phorh hrimhrim lai, na chim lai. Pakhat thlarau te tal hi tlaih naa zuam lai. ZPC member 1600 kan um. 1600 thlarau hi tlai u si law ti khi an chim duhmi si. Mah cu a si khomi si. A si khomi si. Nihin ni ah mah hi kan hngalh lo. Pastor te lawng he thlarau tlaitu ah kan ruah. Evangelist te lawng thlarau tlautu ah kan ruah. Thlarau tlau tlaitu ah kan ruah hna. A si lo. Kan dihlak te hi thlarau tlau tlaih a kan fial ti kha kan theih awk si ti hi nihin chun ah chim ka duh. CCOC kan rak tuah lio ah hin ZBC timi nih Zomi Baptist Convention kan hruaitu nih an rak kan hruai. Pathian dawtnak keimah zong kum khat CCOC ah ka rak kal ve. Kan rak chim bikmi cu na kal lai maw na thlah lai ti hi si. Na kal lai maw na thlah lai? Nangmah pumpak maw evangelist na ṭuan lai, missionary na ṭuan lai i ramthar kan unau hna sinah na kal lai asilo ahcun na thlah lai dah ti hi si. Mah biahalnak hi zumtu hna kan caah zultu sernak dingah hin a biapi tukmi biahalnak si. Isaiah nih cun cu aw cu theih i ahodah ka fial lai, ahodah ka thlah lai tiah Bawipa nih a ti kha ka theih. Cun hitihin ka leh, Bawipa, keimah ka um ko, keimah rak ka thlah ko tiah ka ti ti. Dawtmi u le nau hna, cuti siah cun aw na theih ve i Bawipa rak ka thlah ko na ti ahcun kan palet ahcun maw kan thawh dih ne lai? Mindat ahcun maw kan kal dih lai? Kan kaw ahcun maw kan kal dih lai? Na duh zong ah na kal kho men lai lo. Keimah zong ka kal ve lai ti ning law ZBC pastor ka chuahtak a hau chung hnga le ka va siang hnga maw pakhat ka va kal tak ko hnga maw? A kal ding bak i a kan fialmi kan um i kan kal ahcun a ṭha tuk chinchin. Sihmanhsehlaw mission rianṭuannak ah hin kan kal khawhnak lam tampi um. Pakhatnak ah kan thlacamnak in kal khawh si ti chim ka duh. Paul nih hin Efesa dal ruk cang 18 kan rel tikah cun bia ka chim tikah Pathian nih chim awk bia a ka pek nakhnga le ralṭha in ka chim nakhnga le thawngṭha biathli cu ka langhter khawh nakhnga ka caah thla rak cam u. Nihin mission field ah a kalmi missionary 103 le nurse aid minung 26 kan ngeihmi hna CBCUSA level in chim ko ning. Mah hna caah hin thla kan cam a hau. Zeicaah? Pathian bia an chim tikah chim awk bia an ngeih nakhnga ding le ralṭha tein an chim khawh nak ding ah le Thawngṭha biathli kha an langhter khawhnak dingah hin Bawipa missionary 103 le nurse aid 26 ca thla kan cam. Biathli rawt hna ralṭha tein na bia an chim khawhnak dingah na bia kha hmual ngei tein an chim i cu na bia nih cun a muimi ram kha ceuter khawhnak hnga hmang hna tiah thla kan cam ding kha biapi tuk. Kan cam ma cam lo ti cu kanmah tein caan puai tu tu a si. Ka chim tawn ka nolh ṭhan lai. Pastor te hi thawngṭha bia chim kan thiam lo hi badminton an kan dangh nan kan ti. A boring tuk nan ti hi ka mi nih kan fale nih boring tuk ti cu nanmah nih nan theih ko nu le pa tu nih cun ngaih huam um lo kawl holh cun pin sia ve nan rak theih lomi cu kan caah thla nan cam lo. Member thongkhat zaruk nih hin nan pastor te pali caah thla kan cam piak law mei alh ko lai. Kanmah thlacam piak lawng rian hlah u. Missionary caah thlacam bi tuk. CCOC kan rak kal lio ah hin gospel team an rak thlah tawn i kum 15 chung gospel team bak kan ra. Khuate kip ah khuapi ah thong gospel team, area gospel team an ti an rak ra i an rak kan chimh bikmi cu meithal zen le kuan kong si. Meithal nih khin zen thawng a ngei i zen thawng chungah cun zen um i zen a cung te ah cun kuan um. Mah cu kuan cu lamhlapi ah zen ṭhawnnak in a va kal i sa zong kha va kah i thi. Cawtum na tumpi fung cakei sahrang zong kha a va kah le thi. Zen um lo ahcun kuan kha zeihmanh santlaihnak um lo. Mah caah nanmah Khrihfabu cu zen nan si. Kanmah cu kuan kan si. Nanmah nih thla nan kan campiak ahcun, nanmah nih Pathian sinah chaw nan pek ahcun, nanmah nih Bawipa kha nan auh ahcun, Pathian thlarau ṭhawnnak nih a vun kan bawmh lai caah thlarau tlau tampi cu kan in phorh ko hna lai ti hi an kan chimhmi si. Khrihfabu nih hin zen ka si ti hi kan thei lo. Nangmah keimah kan thlacamnak, nangmah keimah nih Pathian caah chaw tlawmte kan pekmi nih hin Pathian ram kaupi a ser ti hi philh hrimhrim lo ding hi nihin chun ah hin a thar in dawtmi u le nau hna kan ruah cio ding ah sawm kan duh hna. Chaw le va peknak in kan kal kho. Cucaah CCOC kan rak ṭuan lio ah keimah zong a kal vemi ka si caah area gospel team zong ka rak zul tawn hna. Kan khua zong ah cu kong ka chim i ka chim cemmi cu kan dihlak missionary kan si. Kan vok zong missionary siseh, kan ar zong missionary siseh, kan cawtum zong missionary siseh ti hi si. Cucaah cun kan khua ah hin nuhmei nu pakhat um i vokte a zua i sumh hnih thum sumh hnih hrawng te si khan a zuat i sayapa ka fa kei cu mah hi missionary min ka sak le rawl ka pek pah hin ka muai le ka fa ramthar ah na kal lai, ka fa ramthar ah na kal lai, rawl kha tampi in ei law ṭhang zazok awh tiah ka ti ti thla ka cam piak ti. Mah cutun vokte cu a hung ṭhang a hung ṭhang i ti i CCOC gospel team an ra i a hlut ko. Sumh nga bak si, nuhmei si, keimah ka hlutmi zong nih tluk lo, kan khua mirum bik hlutmi zong nih tluk lo. A vok te cu missionary ah a kalter i kan khua ah a tam bik a hlu petu kha midang si loin nuhmei nu si. Dawtmi u le nau hna, nihin hi kan chaw kan va, kan sui kan ngun hman set sai ṭung lo i bizu ah kan chiahmi puan te hna a tam ngai ko lai. Ka chim tawn, India lei siang ka rak kai lio ah kala nu pakhat cu mah ka hin a vih i hika hi khat cikcek in sui sui aa tonh, a hnar ah aa thlaih, a hngawng ah aa oih, a ke ah hin ka hin ai rek i sui lawng te aa thlaih le Ka pawng ah ṭhu le ka mitthi ngai. Minu keimah hi India lei ah Bible siang ka rak kai le mah vialte na sui chungah khan pakhat te zuar law rak ka bawm law kum khat ka siang kainak za ko lai. A hleihluat in mah vialte naa thlaihmi nih khan an dawhter hlei lo. Na mui lam chia, na hnar hna na vun i thlaihmi te hna kha cu kan zoh ah khan naa dawh theng lo. Pakhat te kha maka phoih law zuar law sponsor ka tuah law kum khat siang kainak lai. Ka lung chung tein ka rak ti. Dawtmi le nau hna, a hleihluat in kan hman lomi thil ṭha tampi hi kan inn ah kan chiah tengtung ko nain mission rianṭuannak ah thlarau tlau tlaihnak caah kal ve seh ti lungput hi Chin miphun nih kan ngeihmi tlawm ko rua tiah ka ruah ko. Zumtu hna nih kan ngeih a tlawm ko rua tiah ka ruah ko. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin na kal khawh lo hmanh ah ka kal khawh lo hmanh ah hin Pathian ram kauhnak ding caah hin kalnak a phunphun lam kan ngei ko dakaw ti chim ka duh. Paul nih Macedonia ram Khrihfabu an zumhnak kong a chim. Korin cakuat pahnihnak dal thum caang riat in na rel si ahcun, o dal riat caang thum na rel, na rel si ahcun, an sifak ngaingai ko nain thawhlawm thawh an ṭang ngaingai. An siang tuk pekchanhnak ah an ṭang tuk ti. Judea ram i mangṭam a tlun lio ah khan kanmah zong bawmh kan duh ve hna caah thawhvo kan phaw ve u, khuaiṭan rak kan pe ve u tiah an kan nawl ti bak in chim. Kannih cu zumtu mi tampi cu thawh u law tiah an kan nawl. Pe u law tiah an kan nawl le mi lung a thawhter thiamtu evangelist le pastor kha an sawm hna le mah nih khan an ra le an kan forh chom khan pek a hmangmi zumtu kan tam tuk le kan thil pekmi zong hi Pathian sinah zeidah lawh lai ti hi ka ruat tawn. Macedonia Khrihfabu cu anmah lungtho tein thawhvo rak kan phaw ve u. Thawh u ti si lo, thawhvo rak kan pe ve u. A nawl bakin Paul te kha an rak nawl hna cu. Thawhvo cu zahzah cu cheuhra cheukhat an ti. Biak biak biakinn le hall karlak ah innsaknak an ti. Building hlu an ti. Kutput thawhlawm an ti. Mission an ti. New life an ti. A cu reru thawh cu a timi zong hi kan bu chungah hin kan va tlawm lo kho men. Sihmanhsehlaw Macedonia Khrihfabu cu thawhvo rak kan phaw ve u, rak kan hrelh sual citcet lai u cih ti hi an lungput si. Cucaah dawtmi nulepa le nau hna, nihin hi CBC USA nih Mission Sunday an kan hmanpi tikah hin kan dihlak te missionary kan si ti hi kan thinlung ah fiang tein i theih u si law cu missionary kan sinak cu kanmah bantukin Khrih dawtnak hngal rih lomi hna le Khrih hnuzultu si rih lomi hna hnuzultu an si khawhnak ding tiang i zultu sernak rian a si ti hi pem u si law cuticun ECBC USA hruainak in ICBA program in program kip an tuahmi zong hi theih i zuam u si law kan kut samh ve khawh dingah thlacam a si. Missionary caah thlacam a si. Cun na pumpak, na innchungkhar kan dihlak te nih hin kan umnak cio ah hin Khrih tette si i zuam a si. Na kal khawh lo hmanh ah hin Khrih tette si i zuam. Cucu Judi, Jerusalem in Judea in Samaria in vawleicung khuazakip ah a si. Nihin kan dihlak te nih zultu ṭha kan si hi zultu ṭha ser ve awk rian a si ti kha fiang te hngalh in ramthar rianṭuannak Pathian rianṭuannak ah hin kan thlacamnak, kan chawva peknak, kan thinlung bungh in biatak tein tei rial in kar hlang ṭi hna u sih ti kha sawm kan duhmi hna si. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak tein kan dir lai, thluachuah thangṭhat thlahnak hla kan sak lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. Kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Khrih hnuzultu vialte hi Khrih caah zultu ṭha ser ve awk rian kan ngei tiah chirhchan in thawngṭha bia ai hrawmmi online in Pathian thangṭhattu Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah hin zeitik hmanh ah dongcat kho lomi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.